Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 21 tarík Februari 2025, cúkkurbaror hóbor. ARC News. Hóboror surhí. ARSA Mog bagir mazé maijjé óiye lorai Mondu elahat. Arkanor Mondu elahar Rohingyar farat Rohingya ókkolore baní der dhái Mog bagiye. Arkanor Mondu cóoror Cuiza Mreut Lada Haibi farar manúic ókkolore dabai ocúd goijjé hoi elan Mog bagir. Arkan raijjot lorair zoriya elóm luksánor fuaindóttun. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog bagi loiyóre, Mondu elahar mazé zobordos maramari ókkol óiyoré aiyédde yíanoré Mogor midiya lóti cúru gorí ARSA r Twitter mazé yó lekíyoré aiccé. Arkanor Mondu cóoror uttore asé dé Furan Nekrasongor gáñthir hañsar mazé ARSA r torfóttun théng loi táikke hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkanor Mondu elahar mazé 4 din foijjonto ódde zobordos ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre becá lorai ókkol óiyoré aiyédde yíanoré ARSA r torfóttuno elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Februarir 14 tarikor halotor mazé ARSA 300-400 foijjonto e zaga ínor mazé cámil óiyoré lorai gorér hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan goríyoré aiccé. Mondur Mitaing cé ahóde yíanot becá bicí ARSA r lorasora óiyoré daházar hoiyóre yó Mog bagittún dhore dóriyoré aiccé. Februarir 18 tarik binnar thaimor mazé yó Mog bagir torfóttun dowara arommota ARSA r uore hámla ókkol goijjé dé íbar mazé yó ARSA r torfóttuno zobordos hámla ókkol gorí aiccé dé yíanoré yó ARSA r riport mozin zana zadde yíanor fúañtiyana Mondu cóoror mazé eke eke hámla ókkol ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre aiyédde íbar mazé hon sáidottún hozon moijjé, hon sáidottún hodún luksán óiye yían aijjó riport fa no zadde yó asé. Mondu cóorot asé dé Boli bazarot dó Tomru bazarot zadde thaimor mazé ARSA r torfóttun gari ekkánoré hámla goijjé hoiyóre decítta ókkolor moot óiye en hoi hoiyóre din bodin ótode Mog bagiye elzam ókkol diyóre aiyédde yó asé. Yían óiye dé AEN riport. Arkan raijjo Mondu cóoror mazé asé dé Rohingyar fara fara Mog bagi ókkole ehónor thaimor mazé farar zimmadar ókkol baní dedde yíanoré Arkanor riport mozin zana giyé. Februarir 16 tarikor halotor mazé Mondu cóoror Cuiza uzut asé dé dó Zidi Prang hóde yíanor mazé Rohingyar kissú zimmadar ókkolore dakaiyóre farar zimmadar ókkol bana dedde. Ér bútore fara hodúnot fañszon bana der, ar hodúnor mazé ancto zon, no zon bana dedde yíanoré yó Arkanor riport mozin zana giyé. Arkan raijjor mazé ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkole zobordos tará kobza gorí loiyóre din din tará mone hóde e torika loiyóre nuya nuya kanun ókkol baníyoré aiyédde yíanoré yó Arkanor riport mozin zana giyé dé yíanor fúañtiyana military andare accíl dé farar zimmadar ukota Athuayi Mu Apuong ímbi eggún lamai diyóre índila aró ítarar uore ekcon ókkol loiyóre aiyédde yíanor dó ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkole nuya nuya farar zimmadar ókkol baní di aiyédde hoiyóre yó Mog bagir torfóttuno elan ókkol gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana farat asé dé farar manúic ókkolore ek dhákor torfóttun zimmadar banai dilé yó ar dhákor torfóttun zimmadar ín ódode Mog bagir torfóttun dóri lizagói dé yíanolla buliyóre farar zimmadar ókkol becá perecanit asé hoiyóre yó farilla ókkolor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana ehónor thaimor mazé zindin farar zimmadar banai der iín loiyóre Rohingya ókkolottún thiañ tulíballa buli kucíc gorí aiyédde yían daházar hoiyóre yó uggúa farar zimmadaror torfóttun perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé The Arkan Express News report. Arkanot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole endilla 12 tarik lóti 18 tarik foijjonto Mondu cóorot asé dé Musolmanor dó endilla Mog, Hindu, fottí dórmor manúic ókkolore dabai ocúd gorí giyé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana becá bicí decíttar bútore Rohingya ókkolo cámil asé dé yíanor fúañtiyana biyaram ókkolor dé ér bútore dhaádiya biyaramor dó, lour uore samor biyaramor dó, endilla oinno oinno biyaram ókkolor babote yó Mog bagiye elac ókkol gorí giyé hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkanor uttore asé dé zaga ókkolor mazé din din Mog bagi ókkole decítta ókkolore hefazot ókkol gorí zar hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Cueza do, Mreu do, Lada do, Habirua do, Mewedi do, Trayu do, Boli Bazar hoó dé yíanot do, Yom Prang hoó dé yíanor mazé yó Mog bagi ókkole 12 tarík lóti 18 tarík foijjonto decítta ókkolore hefazoti dabai ocúd gorí giyé hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News Report. Arkan raijjo Mog bagi loiyóre military council loiyóre zobordos lorai ókkol óiyoré aiyér dé ibár mazé decítta fuain ókkolor elómor fonná luksán ódde yíanoré yó perecanir sáte decítta ókkole elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Arkanor Mreu cóor hoó dé yíanor mazé asé dé farailla fuain ókkol ehónor thaimor mazé mastor nofadde yíanolla bóliyoré cántir torof loiyóre elóm fori nofaredde yíanoré yó Mreu cóorottún perecanir sáte Western Newsor mazé zanaiyóre aiccé. Arkanor Mreu cóoror zennán Sapo fara asé yíanor decítta fuain ókkol 20án foijjonto fara yíanor mazé táke, 20 zon foijjonto fuain ókkol elóm loiyóre luksán ói zargói dé yíanoré yó perecanir sáte elan goríyoré aiyér dé yíanor fúañtiyana lorair zoriya becá-becí elómdar mastor ókkol riyengum giyói dé yíanolla bóli ehónor thaimor mazé elaha fara ókkolor mazé farar mastor ókkol nái dé yíanolla bóli ehónor thaimor mazé elóm ókkol fori nofari fuain ókkol becá borbadi lassa zargói dé yíanoré yó Mreu cóorottún perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Western News Report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.